Bien-aimés frères et sœurs, un nouveau jour se lève sous le regard de Dieu. Aujourd'hui, nous allons prier avec le puissant psaume 7, une prière de protection et de justice qui révèle la puissance du Seigneur face à tout mal. Le psaume 7, verset 1, déclare « Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je me confie. Sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent et délivre-moi. » Cette parole est un cri de foi de celui qui comprend que la protection divine est plus grande que toute attaque et qu'aucun ennemi ne peut vaincre celui qui est gardé sous les soins du Très-Haut. Quand la méchanceté se lève, le Seigneur devient un bouclier, et lorsque les forces s'épuisent, sa présence renouvelle et soutient. Écris ton prénom dans les commentaires, ainsi que celui de la personne qui a besoin d'être atteinte par la protection du Très-Haut. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi et rejoins-nous sur cet autel de foi, où chaque jour est consacré à la présence de Dieu. Maintenant, prépare-toi dans la foi, que le psaume 7 t'enveloppe de la justice et de la protection du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, juge de toute la terre, c'est devant ta grâce que je me lève pour ce jour. Ton regard parcourt la terre et rien n'échappe à ta justice. Ton jugement est un feu qui consume le mensonge, et ta parole une épée qui tranche toute intention cachée. Aujourd'hui, Seigneur, je me place sous ton jugement saint, car je crois que ton verdict est vrai et que ton jugement est parfait. Le psaume 7 déclare « Le Seigneur juge les peuples, juge-moi, Seigneur, selon ma justice et l'intégrité qui est en moi. » Ainsi, j'élève ma voix et je crie « Lève-toi, ô Dieu, et montre qu'il existe encore de la justice parmi les hommes. » Ton trône ne chancelle pas face aux alliances, ni aux voix qui crient des mensonges. Ton jugement ne s'achète pas, ne se trompe pas, ne se corrompt pas. Tu es le juge éternel, celui qui pèse les cœurs et révèle les vérités que nos yeux ne peuvent voir. Lorsque l'innocent est réduit au silence, c'est toi qui parles pour lui. Quand la fausseté tente de triompher, ton souffle renverse chaque parole lancée contre tes enfants. Aujourd'hui, Seigneur, juge selon ta droiture. Que ta vérité s'élève comme une bannière sur ma vie et que toute tromperie s'incline devant ta puissance. Au milieu de ton jugement, je consacre aussi ce jour et tout ce qui m'entoure. Avant que le soleil ne soit complètement levé, je dépose devant toi mes pas, ma maison et tout ce que j'aime. Que ton soin enveloppe chaque personne de mon foyer, que tes anges veillent sur chaque départ et chaque retour. Que ta présence repose sur ceux qui sont loin et que ta paix règne sur ceux qui restent proches. Qu'aucune parole contraire, aucune force cachée, aucun mal prémédité ne trouve place sur le chemin de ma famille. Que ton nom soit une muraille autour de notre demeure et que ton esprit soit le feu qui garde allumée la flamme de la foi. Ton trône est mon refuge et ta parole le bouclier qui couvre ma vie. Aucun décret terrestre ne peut surpasser le décret du ciel. Aucune accusation ne résiste lorsque ton nom est invoqué. Tu ne juges pas selon les apparences, mais selon ce qui est. Tu connais les larmes cachées, les douleurs tuent et chaque cri que le cœur t'adresse en secret. Ta justice ne faillit jamais, Seigneur, et ton temps est toujours parfait. Alors juge-moi avec équité et affermis mes pas sur ton chemin. Ne permets pas que le mensonge me terrasse, ni que la jalousie m'atteigne. Ta main est une balance juste, et ton jugement ne se trompe jamais. Là où règne la confusion établit l'ordre. Là où se cache la tromperie révèle la vérité. Là où s'élève l'accusation montre qui est juste. Aujourd'hui, en ta présence, je déclare, le Seigneur est mon juge, mon avocat et mon défenseur. Je ne serai pas ébranlé par la peur, car ton verdict est favorable à ceux qui marchent dans l'intégrité. Juge, Seigneur, ceux qui se lèvent avec injustice. Non pas parce que je souhaite la chute de quiconque, mais parce que ta justice doit être visible. Que ta vérité ne tarde pas, que l'innocent soit fortifié et que le coupable reconnaisse sa faute devant ta lumière. Tu es le juge qui corrige sans détruire et qui élève le juste pour qu'il soit témoin de ta puissance. Là où le mal se cache, que ton regard pénètre. Là où règne la haine, que ton amour renverse, que ton jugement n'apporte pas seulement des réponses, mais une transformation. Je te supplie, rends justice dans ma vie, mais commence en moi. Sonde mon cœur,
ôte ce qui ne te plaît pas et purifie ce qui a été blessé. Que ton jugement me façonne et m'enseigne à être vrai. Que je ne sois pas trouvé parmi ceux qui accusent, mais parmi ceux qui espèrent avec foi. Ta justice n'est pas vengeance, elle est restauration. Elle est la force qui nettoie le chemin et relève celui qui est tombé. C'est pourquoi, même lorsque le silence pèse, je choisis de croire que ton jugement est en marche. Dieu du trône éternel, que chaque voix élevée contre moi se taise devant ta décision. Que chaque parole prononcée pour détruire soit transformée en témoignage de ta gloire. Que ta présence soit une muraille autour de ma vie et que ton jugement soit lumière sur tous les chemins encore plongés dans l'obscurité. Le Seigneur juge les peuples et rien n'échappe à son contrôle. Juge-moi, Dieu, selon l'intégrité qui est en moi. Et lorsque ton jugement sera prononcé, qu'il apporte paix, honneur et vérité, car ton jugement ne détruit pas le juste, il l'affirme. Et celui qui se confie en toi ne sera jamais confondu, car ton trône est éternel, et ta justice ne connaît pas la défaite. Sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent et délivre-moi. Ainsi déclare le psaume 7, et cette parole se lève aujourd'hui comme un bouclier sur ma vie. Tu es le refuge des justes, l'abri de ceux qui te cherchent d'un cœur sincère. Aucun ennemi ne peut franchir les murailles que tu dresses par ta présence. Aucune accusation ne traverse l'espace protégé par ta fidélité. Ton nom est une muraille, et celui qui se réfugie en toi reste debout, même face aux tempêtes. Dieu puissant, nombreux sont ceux qui se lèvent contre ceux qui choisissent la vérité. Il y a des voix qui cherchent à affaiblir, des regards qui souhaitent la chute, mais ton soin couvre ton peuple comme un manteau qui ne se déchire pas. Les pas de ceux qui te craignent sont entourés d'anges, et chaque piège préparé est détruit avant d'atteindre sa cible. Ta présence enveloppe, protège, soutient. Aucune force humaine ne peut briser ce que ton amour a scellé. Parfois, le cœur ressent le poids de la persécution, la fatigue des injustices, le tumulte des critiques incessantes. Mais l'âme se calme lorsqu'elle se rappelle que le refuge ne se trouve pas dans les paroles des hommes, mais bien dans tes promesses éternelles. Tu es le rocher inébranlable, l'abri sûr au milieu de la guerre. Ceux qui te connaissent savent que la protection du Très-Haut ne faillit jamais. L'ombre de ta puissance couvre tes enfants, et l'ennemi se perd devant ta lumière. Dieu fidèle, que les attaques dirigées contre moi se dissipent devant ta présence, que chaque mauvaise intention perde sa force avant de se réaliser, que tout piège soit brisé et que toute pensée de défaite soit jetée à terre. La persécution ne me définit pas, car ton soin est plus grand. Tu vois ce qui se dit en secret, tu entends ce qui se trame dans l'obscurité, et avant même que le coup ne soit porté, ta main l'arrête déjà. Tu ne m'abandonnes jamais. Ta voix se fait entendre même dans le silence de la peur. Ton esprit apporte le réconfort au moment même où mes forces semblent s'épuiser. L'ennemi peut m'encercler, mais il ne règne pas. Il peut crier, mais il ne triomphe pas. Il peut menacer, mais il ne touche pas. Ton nom est une forteresse imprenable, et ceux qui t'invoquent trouvent le repos même au cœur du feu. Dieu de refuge, couvre-moi de ta grâce et dresse un mur de paix autour de mon âme. Que la haine lancée contre moi devienne témoignage de ta puissance. Que le mal qui me poursuit rencontre ton jugement et cesse devant ta gloire. Tu es ma défense, le bouclier qui arrête les coups, le souffle qui disperse les menaces. Sous ta main je trouve abri et direction, et ainsi je marche, Seigneur, confiant. Ton refuge n'est pas seulement un abri, il est aussi une force, ce n'est pas seulement une cachette, c'est une stratégie. En toi je ne fais pas que me cacher, je suis renouvelé. Ce qui était peur devient foi, ce qui était persécution devient épreuve surmontée. Car celui qui se confie en toi ne fuit pas. Il se tient à l'abri du bouclier divin et voit l'ennemi vaincu par ta justice. Dieu éternel, que cette confiance ne s'éteigne jamais, que ma foi demeure ferme, même au milieu de l'oppression. Que mon cœur sache qu'aucune attaque n'est plus forte que ton soin. Tu es le juge juste, mais aussi le gardien de ceux qui t'appartiennent. Et devant ta puissance, toute persécution se tait, toute menace se dissipe, et la paix se lève comme un étendard sur ma vie.
Le psaume 7 déclare « Mets fin à la méchanceté des impies, mais affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les pensées. Seigneur, ta justice ne dort pas, elle se lève comme un éclair sur la terre. Ta parole parcourt les cieux et descend avec force pour affronter l'erreur et soutenir la vérité. Tu sondes les intentions et dévoiles les secrets. Aucun plan caché ne reste dans l'ombre devant ta lumière. Celui qui se nourrit de mensonges est bientôt surpris par ta main, car ton jugement ne faillit pas et ton zèle ne faiblit jamais. Dieu puissant et juste, lève-toi dans ta force et déracine toute œuvre maléfique qui tente de s'opposer à ta volonté. Dissipe les ténèbres qui essaient de s'infiltrer dans les chemins de tes enfants. Que l'orgueil tombe, que l'arrogance plie le genou, que toute parole mensongère soit dissipée par le souffle de ton esprit. Le mal n'a aucun pouvoir sur le territoire consacré à ton nom. Ton règne est souverain, et aucune force adverse ne peut rester debout devant ton trône. Que ta justice tombe comme la pluie sur la terre desséchée, que les projets injustes soient réduits à néant, et que ceux qui complotent la destruction soient confrontés à la vérité qui vient de toi. L'ennemi tente de semer la confusion, mais ton jugement sépare l'ivraie du bon grain, le faux du vrai, le mensonge de la fidélité. Tu établis le juste et renverses les desseins des impies par une seule parole. Ta présence est feu qui consume le mal et lumière qui renouvelle ce qui est pur. Dieu de puissance, relève les justes qui étaient restés silencieux. Donne une voix à ceux que l'injustice a réduits au silence. Ravive le courage de ceux qui croient encore en la pureté et en la vérité. Que ta lumière éclaire ceux qui ont été faussement accusés, et que chaque mensonge lancé contre eux retourne au néant. Ta justice ne tarde pas, elle arrive au moment parfait, et avec elle, le repos de tes serviteurs. Le mal se dresse dans l'arrogance, mais ta parole est un rempart qui l'arrête. Les forces des ténèbres grondent, mais ton décret est un tonnerre qui fait taire l'ennemi. Tu es le Seigneur des armées, et ta voix est un ordre qui ne faillit pas. Aucun pouvoir ne peut résister à ton autorité, et rien ne peut annuler ce que ta justice a déjà établi. Que les justes soient fortifiés, et que les impies soient confrontés jusqu'à reconnaître que toi seul règnes. Seigneur, étends ta main, et purifie tout ce que l'ennemi a tenté de souiller. Ta justice est un bouclier pour ceux qui te craignent, et une épée contre l'erreur. Que ton souffle balaye les chemins contaminés, et rétablisse l'ordre divin. Le mal peut se répandre un instant, mais il est comme une fumée devant ton vent. Il disparaît aussitôt. Tu demeures à jamais, soutenant ceux qui te cherchent et élevant ceux qui marchent dans la vérité. Aujourd'hui, je déclare, Seigneur, ta justice est mon abri, ta vérité est mon étendard, et ton jugement est ma victoire. Que toute puissance maléfique soit brisée par ton ordre, que le bien fleurisse, que la vérité triomphe, et que ton nom soit exalté sur toute la terre. Ton jugement n'est pas seulement une sentence, c'est une libération. Et devant ton trône, le mal se prosterne, le mensonge se tait, et la justice éternelle l'emporte. Je place entre tes mains, Seigneur, ma famille. Je te présente chaque nom, chaque vie, chaque cœur. Garde ceux qui partent, protège ceux qui restent, couvre de ta puissance ceux qui sont loin. Que nos foyers soient des lieux de refuge et de communion, où ta voix est entendue et ta volonté accomplie. Que les murs soient comme des murailles spirituelles, bâties sur ta vérité, empêchant le mal d'entrer, et que ta présence demeure dans chaque recoin, comme un feu qui réchauffe et une lumière qui guide. Que ton esprit soit sur nous en ce jour. Donne sagesse à nos décisions, sérénité face aux défis et fermeté pour résister à tout ce qui ne vient pas de toi. Qu'aucune parole irréfléchie ne crée de conflit et qu'aucun découragement ne vole la joie de ta présence. Apprends-nous à répondre avec calme, à agir avec amour et à vivre avec gratitude, même au cœur des petites luttes quotidiennes. Que chacun de nos gestes soit le témoignage de ta grâce. Sur chaque membre de ma famille, je demande un revêtement de protection. Que la santé habite nos corps, que la clarté remplisse nos esprits et que le repos inonde nos âmes. Que les anges du Seigneur nous entourent, empêchant tout mal de s'approcher.
Que tout lien d'envie, de discorde, de maladie ou de peur soit brisé maintenant par la puissance de ton nom. Que le sang de Jésus couvre l'entrée et la sortie de notre maison, notre lever et notre coucher, le début et la fin de chaque journée. Seigneur, que ce jour soit différent. Que ta présence nous accompagne comme une ombre constante. Que ta main nous soutienne et que ton amour nous enveloppe. Que tout ce que nous ferons aujourd'hui te glorifie. Que chaque parole prononcée apporte la vie et que chaque geste reflète ta bonté. Que notre maison soit connue comme un lieu de prière et notre famille comme un instrument de ton dessein. Je consacre ce jour à toi, Dieu fidèle. Qu'il n'y ait en lui ni peur, ni confusion, mais seulement foi et sécurité dans ta justice. Que l'ennemi ne trouve aucune brèche, que le mal n'ait aucun pouvoir, et que ta bénédiction repose sur tout ce que nous toucherons. Que ton esprit aille devant nous, préparant les chemins, ouvrant les portes et détruisant les pièges. Le psaume 7 dit « Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. » Voilà la certitude qui soutient l'esprit, même lorsque la peur tente de s'imposer. Il n'existe ni fer ni muraille plus solide que la protection divine. Le bouclier du Seigneur n'est pas fait de matière, il est une présence vivante. Il s'élève, invisible, mais impénétrable. Aucune flèche de l'ennemi ne traverse le mur dressé par la fidélité de Dieu. Le cœur sincère devant le Créateur porte une défense indestructible, même lorsque les vents de l'injustice soufflent avec violence. Celui qui se confie est gardé. Le juste peut marcher en terre aride, affronter des voies contraires et malgré tout rester debout. Sa force ne vient pas de son propre bras, mais de Dieu qui devient abri au milieu de l'attaque. La foi transforme chaque coup en épreuve surmontée et le danger devient décor pour que la gloire divine se révèle. Aucune obscurité ne résiste à la lumière qui protège le cœur droit. La protection du Très-Haut n'est pas seulement une défense, elle est aussi une direction. Elle n'empêche pas seulement le coup, elle guide le pas. Tandis que le mal s'agite, la présence divine conduit le juste par des sentiers sûrs. Le bouclier n'est pas qu'un abri, il est mouvement, il est sécurité. Il est force et paix. L'âme qui apprend à faire confiance se repose, non parce que le danger a disparu, mais parce qu'elle sait que le Seigneur est devant. Au cœur du combat, une voix silencieuse murmure « Reste ferme, n'aie pas peur ». Cette voix, c'est Dieu lui-même, parlant dans l'esprit de celui qui croit. Il ne promet pas l'absence de lutte, mais la victoire sur elle. Le bouclier de la foi est un rappel constant que l'on n'est jamais seul. Celui qui se réfugie en Dieu est gardé de tous côtés. L'ennemi peut tirer ses flèches. Elles s'éteignent avant même d'atteindre leur cible. La vraie protection ne s'impose pas par la force, mais par la vérité. C'est l'intégrité qui attire le soin de Dieu. Les cœurs intègres sont comme des miroirs de la lumière divine. Ils reflètent la pureté et repoussent les ténèbres. La protection ne vient pas seulement en réponse à la prière, mais comme fruit d'une vie fidèle. Être juste, c'est marcher dans la volonté du Très-Haut, et cette alliance devient une muraille que le mal ne franchit pas. Il y a des moments où l'attaque semble plus grande que le bouclier, et l'âme doute de sa résistance. C'est alors que la foi se révèle plus forte que la peur. La défense divine ne se mesure pas à l'apparence, mais à l'essence. Même invisible, elle recouvre l'esprit, la maison, le chemin. Les flèches s'égarent, les complots échouent, et le juste demeure intact, car il est enveloppé de la présence du Dieu vivant. Rien n'échappe au regard du Seigneur. Chaque injustice, chaque parole empoisonnée, chaque piège tendu en silence, tout est vu. Le juste ne comprend pas toujours le temps de la réponse, mais il peut avoir confiance. La réponse viendra. Le bouclier de Dieu ne faillit pas. Il est permanent, constant, inébranlable. Sa protection ne s'épuise pas. Sa force ne diminue jamais. Chaque jour, le juste est gardé par une puissance qui ne faiblit pas et qui ne recule jamais. Et c'est pourquoi le cœur confiant se lève avec courage. L'âme qui connaît l'origine de son bouclier ne se rend pas. Même sous la tempête, elle se dresse et proclame « Le Seigneur est ma défense, et aucune force adverse ne prévaudra ». Cette conviction ne vient pas de la chair, mais de l'esprit qui habite.
Celui qui est droit marche protégé par une force que ce monde ne peut comprendre. Ainsi la vie avance, entourée d'une certitude. La protection de Dieu est invincible. Le bouclier ne fait pas que défendre. Il proclame que le juste ne sera pas vaincu. Là où règne la sincérité, il y a couverture. Là où demeure la fidélité, il y a protection. Et devant ce bouclier, tout mal se disperse, toute menace se tait, et le cœur trouve la paix au milieu de la guerre. Car celui qui est gardé par Dieu ne craint pas le combat. Il sait que la victoire a déjà été décrétée par le juge éternel. Il est écrit au verset 11 du psaume 7, « Dieu est un juste juge et un Dieu qui s'irrite chaque jour contre l'impie. » La justice divine n'est pas passive. Elle se lève avec puissance contre le mal qui persiste. L'amour de Dieu est immense, mais sa patience a des limites. Le même Dieu qui accueille le repentant se lève aussi avec une sainte colère contre celui qui rejette la vérité. Le Seigneur observe les chemins, pèse les intentions, et au moment exact, manifeste son jugement pour que toute injustice soit exposée. Le regard de Dieu est une flamme qui pénètre le cachet. Aucune œuvre n'est assez dissimulée pour échapper à son regard. L'impie peut s'exalter un temps, afficher sa puissance, paraître invincible, mais un souffle du Seigneur suffit à faire tomber l'empire du mensonge. La sainte colère de Dieu est marteau qui brise l'orgueil, épée qui tranche le mal à sa racine, et vent qui disperse ce qui n'a pas de fondement. Beaucoup confondent la patience divine avec de la faiblesse. Ils ignorent que Dieu, même dans le silence, observe. Il accorde du temps au repentir, mais il ne tolère pas la moquerie. À chaque acte d'injustice, le ciel en prend note. À chaque larme de l'innocent, le trône s'émeut. Et vient le jour où Dieu lui-même se lève. Ce qui était caché est mis en lumière, ce qui était orgueil s'effondre, et ce qui semblait impuni est jugé par la vérité éternelle. Le verset 11 du psaume 7 n'est pas une menace, c'est un avertissement d'amour. Un murmure sacré qui nous rappelle que la sainteté de Dieu ne cohabite pas avec la perversité, mais qu'il ne rejette jamais un cœur brisé qui revient à lui. C'est un appel doux à la réflexion, une main tendue qui dit « Reviens, il est encore temps ». La colère de Dieu n'est pas une destruction aveugle, c'est la justice en mouvement, le zèle de l'amour qui refuse que le mal oppresse les cœurs. Le feu qui consume le mal est le même qui éclaire le chemin de ceux qui choisissent la droiture. Le cœur qui craint Dieu peut dormir en paix, car il vit sous l'alliance de sa miséricorde. Cette crainte sainte ne paralyse pas, elle protège. Elle garde nos pas loin du piège, nous ramène vers la vérité. Celui qui honore la justice divine n'a rien à craindre, car il marche dans la lumière. Mais celui qui se pare d'arrogance et se nourrit de mensonges finira par rencontrer la main qui corrige, non pour briser, mais pour réveiller. Le juste repose, car il sait que Dieu veille. Le méchant tremble, car même dans le silence, sa conscience le condamne face à la sainteté. Le temps peut s'écouler, les hommes peuvent oublier, mais Dieu, lui, n'oublie jamais. Le juge éternel ne laisse passer aucune larme, n'ignore aucun cri du cœur, ne laisse aucune injustice sans retour. Sa colère est de la preuve que le bien ne sera jamais abandonné, jamais vaincu. Voilà pourquoi le cœur confiant ne redoute pas la fureur divine. Elle ne frappe pas ceux qui cherchent le bien, elle les défend. Elle est le bouclier qui protège la vérité, l'épée qui coupe le mal, le vent qui nettoie les chemins du juste. C'est le mouvement d'un amour pur qui refuse de laisser les ténèbres régner. Celui qui marche avec sincérité peut lever les yeux sans crainte, car le Dieu qui juge est aussi celui qui défend, console et restaure. Au verset 15, il est écrit « Le méchant creuse une fosse, la rend profonde, mais il tombe dans le piège qu'il a préparé. La justice de Dieu est parfaite. Le mal revient toujours vers celui qui l'a conçu. Dieu n'a pas besoin de punir de ses mains. Souvent, l'injustice s'écroule d'elle-même. Le méchant prépare, planifie, s'imagine à l'abri, mais la terre qu'il a blessée finit par s'ouvrir sous ses propres pieds. Le Seigneur transforme l'arme en retour, le piège en libération, et le plan destructeur en témoignage de sa grandeur, non par vengeance, mais par restauration. Le verset 17 proclame « Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom du Seigneur très haut ».
Après avoir parlé de l'oppression, de la défense divine et du jugement qui se lève contre le mal, l'âme trouve enfin son lieu, la louange. C'est là que le juste comprend que toute douleur a eu un sens et que chaque combat s'est achevé dans la fidélité de Dieu. Louer, c'est reconnaître sa main dans le silence, dans l'attente, dans la guérison et dans la victoire. C'est dire avec douceur, « Tu étais là, même quand je ne te voyais pas ». Il n'existe pas de chant plus pur que celui qui surgit après la tempête. Le juste ne chante pas seulement parce qu'il a gagné, mais parce qu'il a vu que Dieu ne l'a jamais abandonné. Chaque délivrance, chaque jugement, chaque victoire sur le mal est une raison d'exalter le nom du Très-Haut. Louer, c'est témoigner. Tu m'as soutenu, tu m'as gardé, et rien n'a pu m'éloigner de ta présence. Chaque mot de gratitude brille dans l'obscurité. L'ennemi déteste le son de la louange, car elle transporte la lumière, la mémoire et la foi. Louer, c'est résister, c'est proclamer que le bien n'a pas disparu. Même au milieu des cendres, la louange s'élève comme une flamme qui rallume l'espérance. Et l'âme déclare, « Tu demeures fidèle, Seigneur, ta justice est mon chant pour toujours. » Frères et sœurs, aujourd'hui nous avons prié avec le puissant psaume 7, et à travers lui, nous avons vu que le Seigneur est le juge juste, le refuge sûr, le bouclier fidèle, et le Dieu qui relève le juste au milieu de l'injustice. Chaque parole de ce psaume est un rappel précieux. La vérité n'est jamais oubliée par Dieu. Il voit, il connaît, il agit. Sa justice ne faillit jamais, sa protection n'arrive jamais en retard, et sa fidélité n'a pas de fin. Celui qui place sa confiance dans le Très-Haut vit en sécurité, même au cœur des tempêtes, car il sait que le regard de Dieu ne se détourne jamais, et que son bras ne perd jamais sa force. La justice de Dieu n'est pas simplement une sentence, elle est aussi soin, attention, compassion. Elle ne vient pas pour blesser, mais pour restaurer. Le Seigneur se lève non seulement pour corriger le mal, mais pour honorer le juste qui reste fidèle, même dans la douleur. Il est le juge qui voit le cœur, qui entend le silence des prières et qui répond avec perfection. Le mal peut sembler triompher un instant, mais la justice céleste ne faillit jamais. Le temps de Dieu est précis, et son action révèle toujours ce qui est vrai. Que cette prière demeure vivante dans ton cœur, qu'elle t'accompagne chaque jour, te rappelant qu'aucun mal ne peut résister à la justice de Dieu et qu'aucune persécution ne dépasse la portée de son soin. Le Dieu qui juge avec équité est aussi celui qui restaure, qui guérit et qui élève ceux qui tiennent bon. Le juste peut verser des larmes, mais son chagrin prend fin devant la présence du juge éternel. Il transforme les larmes en force, la peur en confiance et le silence en témoignage. Le Dieu qui juge est le même qui console, et celui qui corrige est aussi celui qui soutient. Et si ton cœur vacille un jour, souviens-toi, le même Dieu qui a jugé avec justice dans le psaume 7 continue d'agir aujourd'hui. Il relève encore celui qui est tombé, il défend l'innocent et il confond ceux qui complotent le mal. Le temps peut changer, mais le caractère de Dieu ne change pas. Il est juste, fidèle et digne de toute confiance. Que ta foi reste ancrée dans cette vérité. Partage cette prière avec ceux qui ont besoin de se souvenir que la justice du Seigneur est toujours vivante et que son refuge ne se ferme jamais. Sois un canal de foi et d'espérance pour d'autres cœurs. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant et rejoins-nous chaque jour dans la foi et la prière. Que la présence du juge juste te garde, que son refuge divin te couvre et que la louange du juste soit toujours sur tes lèvres. Que cette journée se termine sous la lumière de la justice de Dieu et que demain commence avec le même amour qui aujourd'hui encore te protège. Amen.